Dobro jutro, seljaci. Evo još jagnjadi upravo sada. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Dobro došao na svijet. Gdje ćeš jagnjadi, sunce? Hajde, beži unutra, hajde, beži unutra. Sad će iza vas, hajde. Lijepo malo. Zdravo, zdravo. Dobro je, evo stiže za vas žito. Nije jedno, nego 2 komada. Joj. Gde ste, mališani? Pa lepo. 2 komada. Pozdrav drugari, 3 dana, 3 ovce i 6 jagnjadi. Evo i 2 dana stari. I ovdje jedan, zdravo, gdje ste mališani? Bogu hvala. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Pozdrav drugari.